Hello, namaskar, Mising réngam appíngém ngo kumríksudung, ngok aminé Umprasad Pangging émtak. Ngo silo nolum agom apirko lubikapé gípé émnamé dung. Je sémpé agom apirdé, nolu lengém palilídang mílo, martial art, pencak silat ajjoko nolu ikisuladang mílo, ngok édík kindaksin nolum appídém ngo léngkan bipé émnamé dung. Odok karone first time nolu lengdém palipopaye, lengdém palila édsapopaye tanidé. Odok karone nolum silo ngo ajjoko léngkan bipé émnamé dung. Nolu lengém palilídang mílo 12 din do nolu palilaye lengdém. Odokké leng mane bujidupé, ngoluk Misingé ludak lok banginam émdak. Lok banginamdém nolu 12 din do lok bangilaye. Odokké ngok channel Martial Art Ukum channel sém nolu subscribe mada mílo please subscribe bilang, like bilang, share bilang, comment bilang. Odokké nolu sé video sém katílang, ngo aiya ainé video nolum upload iye, supak ngok practice dém kapé mopénam méhin nolu kangkítoka. Okai 10tangko practice é, sé 10ta sok prothom first time kapidaksin nolu appíngé katoka. First time nolu sémpé hémpé dakpaye, sémbum hémpé dakpaye. Sém dakgela nolu, sém pura, sémbum nolu dungnam style émpé mopaye. Just sémpé, sémbum ipaye 1 minute kopé hémpigela, ngo dekai bidung. Namaskar Mising réngam appíng ngo kumríksudung, ngok video dém nolu kato. Édé dosta practice dé nolu sense okkai pé ilang. Ngo lubiyé édé sé, ngo lubitak édé second, édé second lo ipénam mésin. Odokké nolu sé channel sém subscribe mamílo subscribe lang. Odokké sé first time ké practice dé. Odo yampo second time ké practice dém kabegyépé. Bye.